Baik, ya, kita boleh mula. Surah Yunus ayat 102. Ayat 102 ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wahal maka tidak hal ini makna selalu adakah ya? Hal adakah, tapi tengok kalau diselangi oleh illa, selepasnya ada illa itu jadi nafi. Hal yanzuruna illa, jadi makna nafi. Jadi maka tidak ya. Maka tidak yantaziruna, mereka menunggu, illa melainkan, misla seumpama, ayam hari-hari, allazina orang-orang yang, khalau telah lenyap mereka, atau telah berlalu, cantik, telah berlalu mereka, min qablihim daripada sebelum mereka. Qul katakanlah oleh engkau, fantaziru maka tunggulah olehmu, ini sesungguhnya aku, ma'akum bersama kamu, minal muntazirin daripada orang-orang yang menunggu. Baik, simak semula. Wa hal yantaziruna illa misla ayyamil ladzina khalau min qablihim, maka tidak mereka menunggu melainkan seumpama hari-hari orang-orang yang telah berlalu mereka daripada sebelum mereka. Orang-orang yang mendustakan Nabi SAW, ya, apa yang nak ditunggu? Mereka nak tunggu macam mana orang-orang atau umat-umat dulu yang Allah telah azab mereka. Itulah yang nak ditunggu oleh mereka. Jika demikian, kul katakanlah oleh engkau ya Muhammad, fantaziru inni ma'akum minal muntazirin, maka tunggulah olehmu, sesungguhnya aku bersama kamu daripada orang-orang yang menunggu. Atau kita bahasakan, ya, sama-samalah kita tunggu akibatnya. Ya, sama-sama kita tunggu. Inilah ya, peringatan kepada mereka yang mendustakan Rasul. Baik, sama lagi ayat yang ke-103. Summa kemudian, nunajji kami selamatkan, rusulana akan rasul-rasul kami, walladzina dan orang-orang yang amanu telah beriman mereka. Kadzalika seperti itulah, haqqan satu kewajiban, alaina atas kami, nunji kami selamatkan, al-mu'minin akan orang-orang yang beriman. Simak semula. Summa nunajji rusuluna, kemudian kami selamatkan akan rasul-rasul kami, wallazina amanu dan orang-orang yang telah beriman mereka. Buktinya Nabi Nuh, ya, dengan ya, pengikut yang beriman selamat, ya.
Nabi Hud, Nabi Soleh, Nabi siapa lagi? Ya. Nabi Lut. Ya, orang yang mengikut Nabi Lut selamat. Mereka yang tinggal dan tidak mau keluar atau mengikut Nabi Lut semua musnah. Ya. Apa jadi dengan orang-orang musyrikin? Bila peperangan Badar yang disangkakan, ya, mereka akan menang besar kerana pasukan orang Islam itu kecil, rupanya ya, meleset sangkaan mereka. Mereka telah kalah dan tergadai segala kekuasaan dan apa yang mereka miliki. Allah selamatkan, Allah tolong ya orang rasul-rasul Allah dan juga ya, pengikut-pengikutnya yang beriman. Kadzalika haqqan alaina nunjil mu'minin. Seperti itulah satu kewajipan atas kami, kata Allah, kami selamatkan akan orang-orang yang beriman. Ayat 104, Kul, katakanlah oleh engkau. Katakanlah oleh engkau. Ya ayuhan nas, wahai manusia. In kuntum, jika adalah kamu. Fi syakin, dalam keraguan. Min, daripada dini, agamaku. Fala a'budah, maka tidak aku sembah. Allazina, segala yang. Ta'buduna, kamu sembah. Min dunillah, daripada selain Allah. Walakin, dan tetapi, a'budullah, aku sembah akan Allah. Allazi, yang yatawaffakum, ia wafatkan akan kamu. Wa umirtu, dan telah diperintahkan aku, an akuna, supaya aku jadi, minal mu'minin, daripada orang-orang yang beriman. Semak. Kul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad, ya ayuhan nas, wahai manusia. Manusia mana ni? Manusia pada turun ayat ini asalnya ialah penduduk Mekah. In kuntum fi syakin fi dini, jika adalah kamu dalam keraguan daripada agamaku, fala a'budul ladzina ta'buduna min dunillah, maka tidak aku sembah segala yang kamu sembah daripada selain Allah. Kamu ragu ya agama yang ku bawa ini, ya aku tidak sembah apa yang kamu sembah selama ini. Walakin, dan tetapi, a'budullah, aku sembah Allah, allazi yatawaffakum, yang ia wafatkan akan kamu. Ya, satu gaya bahasa yang Nabi tidak menyembah berhala-berhala, tapi Nabi mengatakan aku menyembah Allah, yang Allah mewafatkan kamu atau mematikan kamu. Jadi bila diletakkan bahasa mematikan atau mewafatkan, sesuatu yang ya, manusia itu tidak boleh meragui datangnya kematian. Siapa yang mewafatkan atau yang mematikan kamu?
ya, kalau tidak yang Maha Pencipta. Ya. Jadi pendek kata, ya, tidak dapat nak diragui lagi, ya, kalau menyebut tentang kematian. Ya. Sayang bagaimanalah, cinta bagaimanalah, ya, orang yang disayangi, yang dicintai bila dah pergi, ya, kembali ke hadrat Allah SWT. Apa yang kita boleh buat? Kekuasaan apa yang kita dah boleh nak mengembalikan nyawanya supaya ia hidup kembali? Tak ada. Jadi, ya, bila Nabi katakan aku menyembah Allah yang ia mewafatkan kamu, adakah orang-orang musyrikin Mekah mereka nak meragui tentang kematian? Fikirlah, adakah berhala-berhala, ya, yang mematikan kamu? Ya, adakah kamu sendiri boleh, ya, menghidupkan semula setelah, ya, orang yang dicintai kembali atau mati? Itu persoalan yang boleh mereka, ya, berfikir. Wa umirtu an akuna minal mu'minin, dan telah diperintahkan aku supaya aku jadi daripada orang-orang yang beriman. Allah telah memerintahkan aku supaya aku jadi orang yang beriman. Baik, sama lagi ayat 105, wa'an, dan bahawa Hakim, hadapkanlah oleh engkau wajahaka, akan wajah engkau, liddin, kepada agama, hanifah, yang cenderung lurus. Hanifah ni jamaknya hunafa, ya, hunafa. Kalau satu hanif, ya, hanif atau hanifah. Hanifah ni kerana ikut nahu. Kalau wakafkan hanif, ya, hanif. Jamaknya hunafa. Baik, sama lagi, wala takunanna, dan jangan sekali-kali engkau jadi minal musyrikin, daripada orang-orang yang mempersekutukan. Dan jangan sekali-kali engkau jadi daripada orang-orang yang mempersekutukan. Takunanna ni fi'il nahi muakkad. Kadang keliru, ya. Makna jangan sekali-kali engkau atau jangan sekali-kali kamu, ya. Kadang keliru. Untuk menghindarkan keliru tadi, tengok baris, ya, akhir tu nanna. Kalau nanna baris atas, itu maknanya tatu engkau. Kalau nunna baris depan, nunna, itu tatu maknanya kamu. Contohnya saya bunyikan la takununna, itu jangan sekali-kali kamu jadi. Itu nak mengenal muakkad, engkau ke kamu, mufrad ke jamak, ya. Supaya tak keliru, ya. Kalau nan, itu tatu engkau. Kalau nun, itu maknanya tatu kamu, jamak, ya. Baik, saya maksud semula, wan aqim wajhaka lid-dini hanifah, dan bahawa hadapkanlah oleh engkau, ya, akan wajah engkau kepada agama yang cenderung kepada lurus. Ya, inilah agama Islam. Agama yang membawa kepada, ya, kepada jalan yang lurus. Wala takunanna minal musyrikin, dan jangan sekali-kali engkau jadi, ya Muhammad, daripada orang-orang yang mempersekutukan. Allah ingatkan supaya Nabi jangan tergolong orang yang mempersekutukan Allah, ya. Baik, ayat 106. Wala tad'u,
dan jangan engkau seru min dunillah, daripada selain Allah, malah apa yang tidak, yanfa'uka, ia memberi manfaat kepada engkau, ia memberi manfaat kepada engkau, wala yadurruka, dan tidak dapat ia membahayakan akan engkau. Tidak dapat ia membahayakan akan engkau. Fa'in, maka jika fa'alta, telah engkau perbuat, fa'innaka, maka sesungguhnya engkau, izan, di waktu itu, minaz zalimin, daripada orang-orang yang zalim. Baik, saya masuk dulu. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruka, dan jangan engkau seru daripada selain Allah. Terkadang ayat jelas dalam Quran, la tad'u adalah fi'il nahi, ya, daripada perkataan da'a, yad'u. Ya, kenapa fi'il nahi tak mati? Sebab dia ni mu'tal, ya, mu'tal akhir. Jadi bila mu'tal akhir, huruf mu'talnya tu dibuang. Apa huruf mu'talnya? Iaitu waw. Ain, waw, mati depan jadi dia mati. Jadi fi'il nahi ni, ya, dia punya hukum hujung dia mati. Ya, oleh kerana dia mu'tal dibuang, jadi tak nampaklah yang waw tu mati. Tinggallah ain depan saja. Asalnya ain waw. Ain waw mati depan macam tu, ya. Jadi waw tu dah dibuang, ya. Jadi tinggallah ain depan supaya tak nampak mati. Jadi bagi yang memahami tata bahasa ni, kita tahu dia ni fi'il nahi. Jangan engkau seru daripada selain Allah. Kenapa? Beramai lagi, ya, mereka yang berilmu masih tak memahami lagi tentang kerasnya ayat ini, melarang supaya kita jangan seru selain daripada Allah. Ya, masih lagi memberi fatwa-fatwa yang membolehkan kalau yang diseru tu, ya, orang-orang alim yang sudah mati, ya. Kalau yang diseru itu nabi-nabi atau rasul-rasul, walaupun dia sudah mati, kita seru, kita minta kat dia dengar, ya. Tak faham ke Allah kata jangan engkau seru daripada selain Allah, ya. Kita nak mohon, nak minta, ya, pada Allah. Ya, Rasul bersifat, ya, seperti manusia lain, dia juga, ya, mati. Ya, seperti manusia-manusia lain yang mati, ya. Janganlah kita bayangkan yang, ya, Rasul tu ada di mana-mana, rohnya sentiasa, ya, merayau ke sana sini, ya. Bila masa kita nak seru, dia akan, ya, dengar seruan kita. Yang kita diperintah suruh kita berselawat kepadanya. Selawat itu kan satu doa untuk Nabi, ya. Macam mana kita berselawat di dalam solat? Assalamualaikum ayuhan nabiyyu. Ya, kita bagi salam kepada Nabi kan doa. Bukan kita salam, ya. Macam mana kita memberi salam orang yang hidup, ya. Tapi itu adalah doa, ya. Ini tidak
Ya, kita anggap ya Rasul itu ya dia tak mati. Jasadnya atau rohnya merayu-rayu ada ke sana sini. Ya. Nah, itulah. Pahamilah ya ayat-ayat yang sebegini. Ya, ini ayat tauhid, ayat akidah, jangan main-main. Kalau kita tergelincir, ya kita akan jatuh ke gaung yang jauh, yang dalam. Sebab itu, ya, perhatikanlah benar-benar. Ya, yang Allah larang jangan engkau seru daripada selain Allah. Oh, kita masih juga, ya Syekh Abdul Qadir Jailani, tolonglah aku. Ya, ya Muhammad, ya aku adalah umatmu, tolonglah aku ya Muhammad, ya lindungilah aku ya Muhammad, ya kita minta kepada Nabi macam mana minta kepada Allah, ya ataupun nabi-nabi yang lain, ya Khidir, ya engkau penjaga laut, ya lindungilah aku daripada ya keburukan di lautan ini, ya minta kepada Nabi Khidir, kononnya Nabi Khidir ini penjaga laut, ya. Nah, salah ya. Akidah-akidah macam yang merosakkan. Ya. Pahami sikit-sikit sebab ia berkaitan akidah, ya. Hafal Quran 30 juzuk pun kalau akidah kita tergelincir tak ada artinya. Walaupun ada 30 juzuk dalam dada kita, tapi kita tak faham, tak mengerti ya ayat-ayat yang berkaitan akidah. Yang begitu keras Allah melarang jangan kita sekutukan dia. Jangan seru selain daripadanya, ya. Sebab apa yang kita seru selain daripada Allah Ta'ala adalah makhluk. Ma la yanfa'uka wa la yaduruka. Apa yang tidak ia memberi manfaat kepada engkau dan tidak dapat ia membahayakan akan engkau. Selain daripada Allah Ta'ala, dia tidak berkuasa untuk menukarkan malam jadi siang, siang jadi malam. Dia tidak ada kuasa. Dia nak menurunkan hujan ke, nak menghentikan hujan, dia tak ada kuasa. Ya. Nah, kenapa yang kita ya, beria-ia benar minta kepada selain Allah Ta'ala? Yang dilarang itulah kita buat. Itu syirik. Ya. Fa'in fa'altah. Allah ingatkan kepada Nabi ni. Maka jika telah engkau perbuat. Ni peringatan kepada Nabi. Wahai Muhammad, kalau engkau buat juga, lakukan juga, engkau seru selain daripada Allah Ta'ala, ya, wa innaka izam minaz zalimin, maka sesungguhnya engkau di waktu itu daripada orang-orang yang zalim, ya. Nah, Nabi sendiri diberi peringatan, ya. Mi tutup kipas Mi. Tutup. Slow. Tutup. Tutup. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruka fa in fa'alta fa innaka izam minaz zalimin. Itu ayatnya. Ya, maka jika engkau perbuat juga ya Muhammad, maka sungguh engkau di waktu itu daripada orang yang zalim. Tahu tak orang zalim di sini tafsirannya ialah musyrikin. Nabi akan jadi orang musyrik kalau Nabi menyeru selain Allah Ta'ala. Ya, Allah sendiri ya bagi peringatan, bagi warning kepada Nabi yang kita ni sebagai umatnya menghalalkan boleh, ya, boleh kita seru selain Allah Ta'ala, ya, asal dia orang soleh, ya, bagi orang Islam. Kalau orang tak Islam, ya, dia menyembah, dia menyerulah, ya, dia punya moyang-moyang mereka dan lain-lainnya, ya. Jadi kita kena ingat, ya, itu adalah pekerjaan syirik. Syaitan ni halus, dia punya rencana dia, ya. Dan ya, kita tak sedar yang kita sudah tertipu, ya. Baik, sambung lagi ya ayat selanjutnya. Ayat yang 107. Wa in, dan jika. Dan jika yamsas, ia menyentuh akan engkau. Dalam braket menimpakan.
Allahu oleh Allah bidurin dengan bahaya, fala maka tidak ada kashifa yang dapat menghilangkan lahu baginya, illahu melainkan dia, wa in dan jika, yuridka ia mengendaki kepada engkau, ia menghendaki kepada engkau, bi khairin dengan kebaikan, wala radda maka tidak ada yang dapat menolak, li fadlihi bagi kurniaannya. Yusibu ia timpakan, bihi dengannya, man akan orang yang, yasha'u ia kendaki, min ibadihi daripada hamba-hambanya, wahwa dan dia, al-ghafur maha pengampun, ar-rahim lagi maha penyayang. Ayat 108, kul katakanlah oleh engkau, ya ayuhan nas, wahai manusia, qad sesungguhnya, ja'akum telah datang ia kepada kamu, al-haqqu kebenaran, min daripada, rabbikum Tuhan kamu, faman maka barang siapa, tada telah terpimpin ia, wa innama maka sesungguhnya tidak lain, tadi ia terpimpin, linafsihi bagi dirinya, waman dan barang siapa, dolla telah sesat ia, fa innama maka sesungguhnya tidak lain, yadillu ia sesat, alaiha atasnya. Tengok ya, madinya dolla, mudhari'nya yadillu, dekat-dekat ya. Dolla yadillu. Ya. Sama lagi, wama dan tiada, ana aku, alaikum atas kamu, biwakil yang menjaga. Ayat 109, wattabi dan ikutlah oleh engkau, ma akan apa yang, yuha ia diwahyukan, ilaika kepada engkau, wasbir dan bersabarlah oleh engkau, hatta sehingga, yahkuma ia hukum,
Allahu oleh Allah. Wahwa dan dia khairul hakimin, sebaik-baik hakim. Saya semak semula ya. Wa in yamsaskallahu bidurin fala kashifa lahu. Dan jika ia menyentuh akan engkau oleh Allah ataupun ia timpakan kepada engkau oleh Allah bidurin dengan bahaya, fala kashifa lahu, maka tidak ada yang dapat menghilangkan baginya. Kalau makna lain, makna menolak pun boleh. Maka tidak ada yang dapat yang menolak baginya. Illa huwa, melainkan dia. Ya, kalau Allah nak timpakan satu kemudaratan, ya, yang berlaku contohnya baru ini, tanah runtuh, ya, itu dikatakan dur, ya, satu kemudaratan, satu bahaya. Siapa yang dapat menghindarkan, menghilangkannya? Sudah tentu tidak ada, kecuali dia. Wa in yuridka bi khairin, dan jika ia mengendaki akan kau dengan kebaikan, fala radda li fadlihi, maka tidak ada yang dapat menolak bagi kurniaannya. Kalau Allah nak memberikan kebaikan kepada engkau ya Muhammad, ya, siapa yang boleh menolak? Ya. Allah nak menjadikan Nabi sebagai Rasul, siapa yang boleh menolaknya? Yusibu bihi man yasha' min ibadihi, ia timpakan dengannya akan orang yang ia kendaki daripada hamba-hambanya. Wa huwal ghafurur rahim, dan dia Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Itu sifat Allah Ta'ala. Ya. Nah, dia boleh menimpakan kemudaratan kalau dia mahu, ya, dan dia juga boleh memberikan kebaikan jika ia mahu kepada hamba-hambanya. Qul, katakanlah oleh engkau, ya ayuhan nas, wahai manusia, qad ja'akumul haq, sesungguhnya telah datang ia kepada kamu oleh kebenaran min rabbikum, daripada Tuhan kamu. Apakah kebenaran itu? Ya. Sudah tentulah yang dimasukkan, ya, Al-Quran dan juga Rasul, yaitu Nabi. Itulah kebenaran daripada Allah Ta'ala. Faman ihtada fa innama yahtadi li nafsi, maka barang siapa telah terpimpin ia, maka sungguhnya tidak lain ia terpimpin bagi dirinya. Siapa yang mencari pimpinan, ya, maka pimpinan itu memberi faedah untuk dirinya juga. Wa man dalla, dan barang siapa telah sesat ia, fa innama yadillu 'alaiha, maka sungguh tidak lain ia sesat ke atasnya. Ya. Jadi mereka yang menolak kebenaran, ya, pasti dia akan mencari jalan kesesatan. Jadi kesesatan itu akan menimpa atau terpikul kepada dirinya juga. Wa ma ana 'alaikum biwakil, dan tiada aku ni pada Nabi, dan tiada aku atas kamu yang menjaga. Aku tidak dapat nak menjaga kamu. Nabi kerjanya ialah menyampaikan, bukan nak jaga dosa pahala mereka. Ya. Wattabi, dan ikutlah oleh engkau, ma yuha, apa yang ia diwahyukan ilaika kepada engkau. Wasbir, dan bersabarlah oleh engkau, hatta yahkumallah, sehingga ia hukum oleh Allah. Wa huwa khairul hakimin, dan dia sebaik-baik hakim. Jadi, ya, kesimpulan daripada surah Yunus ini, Allah perintahkan supaya Nabi suruh ikuti wahyu yang diwahyukan. Ya. Ikutilah apa yang diwahyukan kepada kau ya Muhammad. Bersabarlah. Ya. Bukan ringan atau mudah, ya, menyampaikan wahyu Allah Ta'ala. Musuh di sekeliling, ramai yang tidak suka, ramai yang tidak senang. Jadi kekuatan yang ada pada seorang Rasul itu ialah kesabaran, dan itu jugalah yang kita warisi.
ia bersabar ya atas menerangkan kebaikan sehingga ia hukum oleh Allah, sehingga datang hukuman daripada Allah. Wa huwa khairul hakimin, dan dia sebaik-baik hakim. Akhirnya orang musyrikin tewas di tangan orang-orang Islam. Bukan kesalahan orang Muslim, tapi kesalahan mereka yang memungkiri janji perjanjian Hudaybiyah. Jadi kesalahan itu membawa kepada kancah peperangan. Dan itulah ya pengakhiran kekuasaan musyrikin Mekah yang menolak kerasulan Nabi SAW. Ya. Baik ya, maka sampai habis ya kita surah Yunus ni, akan datang kita masuk surah Hud. Dan kita sambung pelajaran yang kedua, yaitu pelajaran sorof. Ya. Kita tengok pelajaran sorof kita. Sekejap ya. Buka mic ya, bilangan berapa kita? 15. Okey. Baik ya, kita teruskan pelajaran kita dengan pelajaran sorof, iaitu tasrifun nakis ya, tasrifun nakis, bilangan 15. Tasrifun nakis ini, nakis ini maknanya dia punya mu'tal ya di akhir. Ya, masih bab fa'ila ya yaf'alu, ya fa'ila yaf'alu. Jadi contoh yang saya berikan ialah perkataan yang biasa-biasalah, perkataan redha. Ya, selalu kita sebut redha, ya. Redha, suka, senang, ya, itu dia maksudnya redha. Redha ni daripada perkataan rodiyah. Ya, 3 hurufnya rodot ya rodiyah. Mudhari'nya yarda. Kemudian masdarnya boleh bunyi ridon atau ridwanan. Ya, dalam Quran kadang ada masa ridha, kadang ada masa ridwanan. Ya. Amarnya irda. Nahi la tarda, isim ma'il radin, isim maf'ul mardiyun. Mardon, mirdon, rudia, yurdo. Ya. Okey, apa yang perlu dibuat latihan iaitu tamrin perkataan fania. Yang kita sebut selalu fana. Ya, fana ni mana binasa. Ya. Dunia ini fana. Dunia ini akan binasa. Ya, fana. Baik, okay, kita teruskan. Fania mudhari'nya? Yafna. Masdarnya? Fanaan. Amar? Ifna. Jadi ya tu dah hilang ni. Jadi alif, fa, nun. Ifna saja. Nahi? La tafna. Isim fa'il? Fanin. Ya, semuanya akan binasa. Yang akan binasa, fanin. Isim maf'ul? Mafniyun. Makan. Mafnan. Zaman. Alat. Madi majhul. Funia. Mudhari' majhul. Yufna. Dan kalimah-kalimah yang biasa kita jumpa juga, iaitu laqiya dengan liqa. Ilal liqa. Ya, sehingga bertemu. Ya, ilal liqa. Sehingga bertemu lagi. Ya. Madinya laqiya, mudhari'nya yalqa, masdar liqa'an, amar ilqa, nahi la talqa, isim fa'il. Lakin, isim maf'ul. Malkiyun. Ya. Okey, makan. Zaman. Malkon, alat.
milkon. Madi majhul. Lukia mudhari majhul. Yulqa. Nombor 3, perkataan buta, amiyah. Amiyah, ya, aman. Ya. Kadang disebut dalam Quran a'ma. Ya, orang-orang yang buta. Jadi amiyah mudhari'nya ya amma, masdarnya aman. Aman. Amar nahi la ta'ma, isim fa'il. Amin, isim maf'ul. Ma'miyun, makan zaman alat. Ya, ma'man, mi'man. Kemudian madi majhul. Oh ya, mudhari majhul. Yu'ma. Nombor 4, perkataan ya biasa dalam Quran pun disebut perkataan syaki, ya, syaki. Syakia mana ya celaka. Syakiyun. Contohnya dalam Quran disebut syakiyun, maknanya orang yang celaka, ya. Baik, madinya syakiyah, mudhari'nya yashqa, masdar sakoan, amar ishqa, nahi la tasqa, isim fa'il. Syakin, isim maf'ul. Maskiyun, ya, makan zaman alat. Madi majhul, mudhari majhul. Syukiya yusqa, ya. Nombor 5, perkataan nasiya, nisyanan dengan makna lupa, ya, nasina, ya, telah lupa kami, ya, nasina, telah lupa kami. Jadi, ya, nisyanan, masdar dia. Okey, teruskan. Nasiya mudhari'nya yansa, masdar nisyanan, amar insanahi la tansa, jangan engkau lupa, ya, la tansa. Ya, isim fa'il. Nasin, isim maf'ul. Mansiyun, makan zaman alat. Mansan, minsan. Madi majhul. Nusia, mudhari majhul. Yunsa, ya. Jadi bila dikaji perkataan manusia, ya, manusia, ya, rupanya asal usul dia daripada perkataan nasiah, ya. Jadi manusia ni memang lupa, ya. Memang lupa. Jadi rupanya manusia tu, ya, berasal daripada kalimah nasiah, ya. Jadi memang betul lah kita sebagai manusia ni, ya, ada sifat pelupa, ya. Sebab itulah nama asal manusia, ya. Jadi 6, khasyah dengan makna takut, ya. Ini pun dalam Quran tersebut perkataan khasyah banyak, ya. Khasyah mudhari'nya yahsha, masdar khasyan atau khasyatan, ya, makna takut. Baik, amar ihsyanahi la tahsya, isim fa'il. Khashin, isim maf'ul.
Mahsyun, makan zaman alat. Ya, mahsyan, mihsan. Madi majhul, mudhari majhul. Khusya, yah, yuhsya. Okey, sekarang cuba letak makna mengikut wazan. Perkataan takut. Telah takut, iya. Kalau mudhari, masdar, ketakutan. Amar, takutlah oleh engkau. Nahi, jangan engkau takut. Isim fa'il, yang takut. Isim maf'ul, yang ditakuti ke ditakutkan? Ditakutilah ya, yang ditakuti. Kemudian makan, tempat takut. Zaman, masa takut. Alat takut. Tak tahu macam mana alat takut. Tapi tulis je lah. Madi majhul, telah ditakutkan ia. Mana orang lain takutkan kita. Ya, mudhari majhul, ia ditakutkan. Ya. Okey, satu lagi. Makna binasa. Kalau madi, telah binasa ia. Kalau mudhari, masdar, kebinasaan. Amar, binasalah oleh engkau. Nahi, jangan engkau binasa. Isim fa'il, isim maf'ul, yang dibinasakan. Yang dibinasakan. Makan, tempat binasa. Zaman, bahasa binasa. Alat binasa. Madi majhul, telah dibinasakan ia. Mudhari majhul, ia dibinasakan. Okey, ya, bilangan 15 tasrifun nakis ya dah selesai, makna mumtaz semua. Dan akan datang kita latihan kita bilangan yang ke-16 tasriful lafif ya. Tasriful lafif ni iaitu huruf mu'tal terkenal di akhir kalimah. Ya, saya akan bagi contoh ya, iaitu perkataan kuat. Yang kita sebut kuat selalu tu bahasa Arab kuat. Ya, dia punya madinya qawiyah, qaf waw ya, qawiyah. Jadi qawiyah ni mudhari'nya yaqwa. Qawiyah yaqwa. Masdarnya kuatan. Ya, amar dia hilang huruf mu'tal, dua mu'tal tu hilang. Ya, bukan huruf mu'tal. Huruf mu'tal akhirnya yang ya tu hilang. Jadi ikwi. Ya, ikwi. Nahinya la takwi. Macam tu. Ya. Kemudian bila isim fa'il, ya sama juga bunyinya qawin. Dia tak ada ya lagi. Bila isim maf'ul dibunyikan ya balik, makwiyun. Ya, makwan, mikwan, ya kuya, yukwa. Ya, macam itulah. Jadi contoh-contoh lain ya bab lafif ini mu'tal dua akhir, iaitu perkataan yang akan dibagi dawiyah ya, dawiyah. Dawiyah ni dengan makna sakit, dawan ya. Dawan makna sakit. Baik ya. Dua mu'tal di akhir dikatakan tasriful lafif ya. Lafif. Kalau yang kita belajar dulu nakis. Nakis ni huruf mu'tal di akhir satu ya. Tapi lafif ni dua mu'tal di akhir ya. Tapi fi'il amar bab ini mu'tal yang akhir saja, yang satu hilang tapi satu lagi tak hilang ya. Dia yang dua-dua hilang ni kalau
multawi. Mana di awal huruf mu'tal, di akhir huruf mu'tal, tinggal tengah-tengah huruf sahih. Macam tu dua-dua hilang. Tinggal huruf yang sahih saja tengah-tengah. Tapi kalau dua akhir huruf mu'tal, salah satunya hilang. Ya. Itu saja untuk pelajaran hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat daripadanya, dan saya dah hantar ya ke dalam grup. Nanti tengoklah dia punya tamrin yang ke-16 ni ya. Baik, kita sudahi dengan doa. Sadaqallahul azim wa sadaqar